lohdi. Kumwail patohlong patohdi. Patohwan wadek ieu ire ieu me pahn patohsang nan pwuken kaweid. Me pahn patohsang nan pwuken Ipru, irelaud 2, iretikitik 4. Me mahsanih, aramas akan me kin kauwada ihmw, ahpw Koht iei ih me ketin wiahda mehkot. Iei wadepen sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet me kaweid kupwur, oh kitail me patopato pahn kupwur. Kitail sapahl nan apwoat kan kaping nempe 252. Kitail pahn ketin nan apwoat loulou, loulou en keimwsek. Matail kaudok mwotomwot en menseng en rahnwet, oh I pahn patohwan lukehiong wahnpoaron Elken Wilbur. Ma kitail patohwan sakarada ni sansal, mwohn sapwuso kahrehda loulou, I pahn patohwan patoh. Kaping oh wahu pahn kupwuromwi Samat Koht Lapalap, duwen sapwellimahr kapai me sansalohng ketidien pahn kupwur nan tehnpas wet. Tehnpas wet langadahng ihr ren ketikihdiong popohl oh sinsile sapwellimomwi Ngehn Sarawi. Ketin kapaiada pokon sou wet sang ni tapi oh imwisekla. A iei met me I sakarkihda wiliandi ketidi oh kiht me saledahn pahn kupwur. Ni lengileng kapai en komwi at Kaun oh at Soundoar Sises Krais, me I patohwan sakasakare. Amen. Oh, ma patohwanda ma nahlik. Kamosilehda pahn kupwur. Emen lih pahn kupwuren ahneki iei. Sapwellimatail kaudok mwotomwot nan sou wet imwiseklahr oh nahlik lapalap. Patohwan. Mwahu. Amen, amen. Okay. Thank you. Amen. Nahlik. Nahlik lapalap. Nahlik, kitail me pahn diar. Na, kalelapak. Kalelapak. Kohdi. Nahlik lapalap. kupwuremen nan tehnpas ieremen patoh. Tohn pelian. Pei, pwehn patohda pahn. Tohn Daren Konot. Daren Konot. Tohn pelian. Pei, tohn. Alik, patohwan Daisilin Konot. Daisil. Pelian. Pei. Lapalap, patohwan Dasapwehn Konot. Dasapwehn Konot. Tohn pelian. Tohn pelian. Pei, Sapwehn Konot, patohwan Sapwehn Konot, pahn kupwur. Nahlik lapalap, Sapwehn Konot. Ong. Komw ese, Tuwin Konot, Kumwin Konot. Patohwanda lehn Kalangi. Oh, Nahlik, Soumwin Konot. Nahlik, komw patohwan Sakawanisou. Oh lih akan me patohwanda Konot sang me marara. Iang. Riri, irahte, dupwasuk, roulap, kawasa mengei kis nan Pohnpei. Sokosok. Ansou mwahu, arail tungoal doadoahk re pahn patohwan loale. Ren patohwanlong ansou wet. Patohwanlongodo. Nahlik lapalap, koapworopworki nan tehnpas, lel likin tehnpas, kamalailai, sihpwin, sihpwin dolonu me pahn patohwan sakarada. Oh ei tungoal sakaradahn wauneki koarusie me sansal nan tehnpas. Tohn wiliandi kousapw samworo rahnwet, oh kasamwo ketidohn wasa kalap sang ketido wet, ketido kesempwal ieu pwehki e wia ketido keieu en sapwellimen Sahmo wet. Kalahngan en mwohnsapw pwehki ar ketin kerehdi mwahl wet rahnwet. Nan rahnwet patohwan tamankihda mahsen en nan sapwellimatail pwuken kaweid. Ni ansou me Sises pahn ketidohng nan Serusalem, e ketiket pohn ahlo ketin pwuhtikila pwehki ansou me ketin seiseilong. A ni ansou me tuhwong pwutak emen runiale, a patohwan, Mahn, pwurowei mahn en kahnimw ko kilang ahd emen wie sensel likin kahnimw. Lapwahda oh wadohng ie. Ni ansou me pwutako lellahng nan kahnimwo, lapwahda oahso, a ma mie me idek pahpwiki men, a ke patohwan me Kauno pahn ketido. Ni ansou me patohwan oahso mwohnsapw ketidahng kowe, maing ko, koasoamwla riau. E perekihla tehn tuhke luhko kasilil nan, oh mwohnsapwo en ket loale ong. Ih me sansal rahnwet, mwohnsapw ko I sohte ketin kupwure pwehki rahnwet peren me pahn lap. Se tungoal me peren lap, se ketidohn wasa lap rahnwet. Mwein mwotomwot, ih uwen me I kak wiliankihdi wasa I sohte wiliandi, karaseman sekeren kak koasoamw. Kalahngan. Mwohn ei pahn pato, mwohnsapw ko, me ketin wehwehki ie, tungoal lepdek ie, ketin kak pato. Warohng sakarada. Mwohn ei pahn patohwan sakarada, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu. sang duwen wasa lapalap sang Nanmwarki en wehin. Ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn Nahnken, Waunkin, Nahnkeniei, Lepenmor, Wasai, Weliso kan. Sowelapalap, Seriso kan. Luhkdolowenik, Samworo kan. Oh ei tungoal wahu doke koaros me pasopahn kupwur. Mwohn sapwoko kei re ketin kupwure dahme sansal pahn kupwur. Sinani pwoat, mahn emen oh kehp. Pwehki ngehi Wasai se pasopahn kupwur kauwada inen tepiu. Eri re ketin angiangih oh nilimehda pwehki dipwisou pwukat kaidehn ih ititen kahlap. Eri re ketin angiangih oh kupwurehla pwehki ih uwen me Kauno ketin kupwurehki kitail en kak patohwan kaunopada mwohn kahlap. Amen. Oh iam ieu. Ia, en nanet oh en kusa parai. Eri, tungoal sakarada. Konot, sinani pwoat, sahk Nahnken, Winioliken, sahk Nahnkeniei, konot. Oh io, kutohr riau mwohn sahpw. Selien mahn. Kupwuren Wasa Lapalap Samworo. Se kerehki wahu wet iso. Wauneki Liken, Nahnkeniei, Lepenmor, Lepmor, oh kitail koarusie me patohwan kupwur rahnwet. Iso, pwehki ahn pen wehi, en ketin kupwurehla, umwi oh me kaunopada pwehn wia ara tungoal kasamwo, iso Nahnken, ket. Nan kousapw Samworo, me soun Samworo, ren pwehn Yosmar Pahla. Ahi met, medemedewe me weliandi wasa ih, souleng Samworo oh sakarkihda me pwukat. Eri, tungoal sakarada. Soahng pil doula. Wahu pweiek temet. Oh, sepet pwehn. Ie Madiu me patehng. Konot, Snanipot, Sackson Nahnken, Winiou Likend, Sack Nahnken iei. Sackson Nahnken. Sack Nahnken iei. Ien, Kiamen, Sack Nahnken iei. Ma patohwan. Soulap samworo, sakarkihda dahme patohwan pahn. Kalahngan, teieu. Mwowe I en kak patehng sekeren wahu me mie. Oh ei tungoal sekeren wahu ong di Mwohnsapw, Iso, Likend, Lepenmwar, Nahnkeniei. I patohda ansou kiset pwe en kak patehng dahme sansal nin kapwal nin duwen sekeren kaping me tiengehr mwowe. Kouse wasa I sohte kin samworo, I kaping doke Mwohnsapw pwehki laptien kupwur me sansal wasa oh soulik kak en wia soahng pwukat pahn kupwur nin duwen laptien kupwur me sansal wasa oh soulik. Dahme sansal sakau pwoat, mahnemen tohrin kehpio, e wia laptien kupwur oh wasa oh soulik en kak doadoahk pahn kupwur me sansal sakau pwoat, mahnemen tohrin kehpio oh lepin kiam ieu paliet pwehn kak wia en wasa oh soulik pahda Mwohnsapw oh kasamwo Lepenmwar. Ih me kalahngan en Mwohnsapw. Konot, Snanipot, Sackson Nahnken, Winiou Likend, Sack Nahnken iei. Konot, Lepenmwar. Ia, soulik en samworo. Soulik. kohla, ih kohla lehn Sako. Bernardo. Uhmw ieu me e wia en kausapw samworo, wasa ieu kausapw samworo. Umpwunsang en pahpa. Nahni pwoat, nahn emen, oh souren kehp siluh. Ni oaralap iwan me kak wia. Nahni pwoat, Jackson Ankin. Pwuniol kan, Jackson Ankin iei. Jackson Ankin. Test, test, test. Eri, me mwahngih nek karange oh kainene pwuraki me I pahn. Kitail en doadoahk atail kohseli. Mehnia mwahnakapw men me I rendinda ie. Mwahnakapw en Tamwaroi, serihn Tamwaroi, eri, tungoal sakarada. I men rong manise dipida men me kin kapakapaik rongen luhk nan sapwung. Luhk ahpw pwarodo, tihti ahpw danohn pwando pwende ie, I pali keilapdi ero. Uhdi mahs pwe kitail en keisara ata kei eringi wet. Pahnwel, lohnsang, pwilidi serehpit, me se dowehte me I kin rong. Ira apwal kei pohn pwelpwel oh pwelpwel nsower, ira wedalahte wanara kei. Pahn ehkihda mwomwen iepwumw. Kita sakar kinakapw kohdahwei, pwurdiwei pohn tehn mei. Ira keidier masliki kohdahwei, sokedi kepinna. Ira ahpw kohla karada pilallang peinsou ni sapwelleng. Ira ahpw nenduwengehr lehn sepe, sopw peiniki par, tipweniki par. Ira ahpw inendawengehr pohn sounahlang pohn eiro. Ira kamarasa kautik kedepekdahwei, kienpwel pwupwier kaparahda, sakawen nindiar, sakawen pallap, ei dipekier. Men mwahngete ni parekier tan, saikil kin wenik, peidiong pein uh, padahke, olemenet, liemenet, me kakan sahpw. Eden emen olehda pein, eden emen olehda mwahn. Mwowihdiong pohn doadoahk, mwohndiong ah pihl, men songosongohte nan sapwen pweikang. Serekda waren kitahpw lidi pohn lemwen pahd, mehnia eni men me pahd alasang. Idek rehn nansang, mahso ketuwer, ni oaroahr en leng, pohn pwilikleng, me lingehki Nuh pohn pehsin mwo. Eri ei tungoal sakarada, me mwahngih en karonge kainene, oh piraki me I kak. Ansoun sakarada. Oh, Chairman. Kalahngan en keieu. Mwohn ei pahn patohwan ei tungoal sakarada, ei tungoal sakarada keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sahngoro. Ei tungoal sakarada wahu lap pahn kupwuren Isonahnken. Wahu wet wehwehki liken, nahnkeniei, lepin map. Ia. Oh I pil men pohnese wahu wet Dauk oh Oloisio kan koaros. Nahn oh Seriso kan koaros. Soumwahu kan me sentakat oh lengileng samworo kan koaros. Wahu wet I pil men pohnesehki irail soumesen kousapw en wehi wet unsek. Pil kasapwil wahu wet ong irail ko me ketido patohdohsang nan wehi teikan pahn kupwuren Isipahu, Nanmwarki Madolenihmw. Soukise, Nanmwarkien Kiti. Nanpwutak Pidingial, Nanmwarkien Winsokes. Pwoud Lepen Net, Nanmwarkien. Oh patohdiong pahn kupwur rahnwet. Ma ei tungoal mehn ketemen pahn pwung, sounpwong riau patohlahr, August 17. Soulikin Tomoroi patoh pahn kupwur kauwada en tepwot. Oh sekeremw kahlap mwohnsapw en ket ni limahr kousapw Tomoroi, Iosmaru, nan pwilin Pali. Pil nan sakadaute, e pil sakarki me mie tehnpas ieu me pahn kasarawi oh kapten. Ih me sansal rahnwet, mwohnsapw ket ni limahr kousapw. Mwohnsapw ko, re ketin kupwure pwehki nan irairen sounpwong riau me tehnpas wet tepda, koadokoadoahk kohdo, se song en kak kapahrehkihong sakarada me mie. Iei rahnwet, Okotope 19, nin duwen sakaradahn soulik. Eri, e sansal me tehnpas ieu unseklahr, pwehki kahlap ketier nan mwoale. Ih me kitail koaros kin koadokoadoahk. Mendahte ma mie wasa me saikinte, ahpw pwehki kahlap e ketier, keimwseklahr soahng koaros. Kalahngan en mwohnsapw pwehki ah ketidi ni limahr kousapw. Kalahngan en soh, lepen mwo, lepelepen wehi wet me ket mwohn doadoahk. Eri, mwohnsapw, re ketin kupwure pwehki pahn mie, se dohng kamene mie sapairair me pahn pwarada Rahnwet e pil pwarada. Ara ketin angiangihala pwehki sapwellime kapten en sohp wet e kapw iangahki chief mate de pelien. Ira me kapw, sapahl uhdahn pahn mie. Eri mwohn sapw ko, sohpo sohte kupwure. Pwe ira song nantihong uwen kamp koaros, pwe re kak kasamwo kahlap ong ni ara tungoal kaunopda. Tehte pwukat koaros iei sansal me konot. Nan tehnpas lelohng likio, konot mehkoaros. Dahme pil patehng rahnwet, mwohn sapw, kasapahl kalahngan. Me, ia, ia ma. Sohlap Dolonu. Oh pil ei tungoal mwahnakapw sinimen. Iei duwen kupwuren mwohn sapw e dokehier mwahnakapw pwukat. Rahnwet re wia arail tungoal kasapahl, kapingki kupwuren mwohn sapw e pil dokehier. Oh I men kumwail mwahnakapw akan me kepikepin konot rahnwet, nin duwen ei tungoal sakarkihda, kumwail sohte pahn nenen, kumwail pahn doadoahk dimwadimwadi. Kaidehkin kitail ahng kasapahl de kupwuren mwohn sapw, a kitail pahn doadoahk sang rahnwet. Kisin Pwelen Sent me wia kasapahl kalahngan en rahnwet, mwohn sapw, I sohte patohwan ia uwe, a e nek sansal. Oh rahnwet, dahme sansal, konot, oh konot me wiawi. Oh lih oko pil kaunopada kasang ieu pwehn wia arail peren ong Liken. A mwein ih wetikitik wet me ierelepehda pwehn kak sansal pahn kupwur ong kitail koaros patohdiong rahnwet. Ei tungoal sakarada pahn dehr met, kalahngan en mwohn sapw, kalahngan en Isohlepen Mwahu, Liken, koaros. Ei tungoal sakarada.